Turkey tok kebo painai tongka sadi bangma diui mano bo biri bo mano abon bagai bini bekrang rok kisa rawi rekha o misrum rok sao tok rok sama haino blai rok bo sao mai rok sao kebo paina mo sungkhe pai mano nabo naithogo riui mano iko masa kotor hingke 3 কেজি 3.5 কেজি rok ungo emne keji o market o 1500 rok choliwo hingke o tok kotor hingke 4000 rok klaio chikon rok hingke 2500 ama herok klainai kotor hingke 4000 rok 3000 rok abo kaisa keji hisabe bo nao paimano ta borok tok rok sama haike no sao mai rok no sao mai slam rok tai tok no je sarmani abo bo sari mano borok iko misrum rok bo sao oro misrum rok tongo o ha bwtwng kainani ha o misrum rok yong rok nai tubui sao kebo paina musung hingke message khadi belai belai ke hambai asung nongthung paina ro musung hingke ang bai ani oro message redi belai belai ke hambai